Hola amigos, bueno, acá estamos con la última versión de Blender y vamos a hacer un repaso de los atajos y los menús que se utilizan. O sea, no va a ser, digamos, algo muy estético, solamente es para ver los atajos de teclado que me pidieron en los comentarios. Así que bueno, acá para la cara empezamos con Shift A, vamos a agregar un cubo porque eso va a dar una mejor retopología que usar una esfera. Entonces acá le damos Tab, le damos A, le damos clic derecho, subdividimos. Esto más o menos con unas 5 divisiones puede estar bien. Y acá modo edición vamos a hacerle clic derecho. Eh, Vamos a ir a la parte acá de vértices. Vamos a darle clic derecho y vamos a darle Smooth Vértices. Esto tiene que estar en uno y más o menos con unas 20 veces podría estar más por ahí. Le damos clic derecho y vamos a un Smooth Laplacian. Este también con unas 20 veces podría estar. Y luego movemos y vamos a ponerlo aquí en la cara. Habilitamos la transparencia. Escalamos en el eje Z. Más o menos ahí. Ahí. Bueno, y acá podemos escalar esto con Proportional Editing acá, de tipo Sphere. Algo así. Y vamos a hacer lo mismo para los ojos. Entonces nos puede servir una misma de estas. Para las orejas, perdón, ¿no? Entonces le damos Shift D. Aplicamos todas las deformaciones. Quitamos esto, vamos a mover acá. Algo así. Toda la transparencia. Ahora rotamos en el eje X 90 grados. Con eso vamos a hacer el bigote. Vamos a poner acá para ver mejor. Y acá vamos a habilitar Face, Close y Project Individual Elements. Acá.
Habilitamos aquí, seleccionamos todo, le damos G para mover y automáticamente se ajusta la superficie. Quitamos esto, vamos a extruir aquí algo así y control R, una línea acá más o menos. Esta línea de acá vamos a moverla un poco, algo así. Luego aquí vamos a aplicar un mirror. Ahorita el clipping. Hacer la nariz.
eso ha sido todo por el repaso. Así están, digamos, creo que cubrí todos los atajos y las opciones que se miraron. Así que bueno, muchas gracias por su tiempo y nos vemos en el siguiente tutorial semanal.